Organizasaun Mundiál Saúde entrega ekipamentu nutrisaun no press meeting room ba inan fó susu bebé iha Ministériu Saúde. Serimónia entrega ekipamentu ne'e rasik realiza iha salaun Palácio das Cinzas, Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 7 fulan Marsu tinan ne'e. Vise-Ministru ba Fortalesimentu Instituisaun Saúde, José dos Reis Magno hateten, ekipamentu sira husi OMS ne'e, Ministériu Saúde sei distribui ba Ospitál Referál tolu, Ospitál Referál Maliana, Maubisse, Suai, no Ospitál Rejionál Eduardo Ximenes Baucau, RAEOA belun, inklui Ospitál Nasionál Guido Valadares, HNGV. Portantu, Diresaun Jerál Kuidadu Saúde Primária no Diresaun Nasionál Kuidadu Saúde Nutrisaun sei rejista ekipamentu hotu, molok halo distribuisaun ba ospitál sira ne'ebé mensiona ona ne'e. Ekipamentu sira ba nutrisaun nian, ba breastfeeding, ba fatin inan fó susu sira. Espesialmente ba alin sira ne'ebé mak foin moris to'o fulan 6. Ekipamentu sira-ne'e sei distribui, alokadu ba ospitál referál tolu, rejionál rua, ho nasionál ida. Nasionál ida ne'e mak HNGV, rejionál rua ne'e mak Ospitál Rejionál Eduardo Ximenes Baucau, ida mak RAEOA belun, no mós referál mak Maliana, Maubisse ho Suai. Ne'ebé sei distribui ba, agora, orsida sira sei, husi Diresaun Jerál Kuidadu Saúde Primária ho Diresaun Nasionál Nutrisaun sira sei prepara, sei rejista tiha hotu, ekipamentu sira-ne'e hotu, depois mak sira sei halo distribuisaun ba iha ospitál sira ohin ne'ebé maka mensiona. Depois sei lansa ninia otimizasaun sira iha ba ospitál sira para atu nune'e ita-ninia pesoál saúde sira bele halo, halo preparasaun ho demonstrasaun ba utilizasaun sira atu oinsá ita-nia inan sira bele partisipa iha programa ne'e ho di'ak liu. Entretantu, reprezentante OMS iha Timor-Leste, Arvind Mathur, afirma, OMS nafatin enkoraja fó susu-been inan iha fasilidade saúde sira, hahú husi inísiu bainhira bebé moris mai. Collaborating with the Ministry of Health, their commitment to address the problem of malnutrition is very steadfast. The way Ministry of Health is addressing at all levels, community, with the mothers, and at the hospital level. We also recognize that at the hospital and health facility, we need to continue to encourage breastfeeding, early initiation and exclusive breastfeeding. So to support that, we are collaborating with other partners, with the ministry. Maibé haree ba sustentabilidade daudaun ne'e, sei hahú uluk husi HNGV no ospitál referál sira, i ba oin sei promove fó susu-been inan ba fatin hotu-hotu, no asegura mós labarik sira ne'ebé maka moras todan bele hetan tratamentu iha fasilidade saúde. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.